Te mando esta historia porque, aunque han pasado años, todavía me cuesta dormir cuando pienso en aquella noche. Soy trailero desde hace más de 20 años. Y si algo he aprendido en la carretera es que la noche tiene su propio lenguaje. Los que manejamos de madrugada sabemos que hay tramos donde no se debe parar ni mirar demasiado a los espejos. Esa noche el reloj marcaba las 2:13 de la mañana. Llevaba un cargamento de materiales rumbo a Puebla, atravesando un tramo solitario entre cerros y milpas. La lluvia acababa de cesar y una neblina espesa cubría todo. En el radio solo se oía estática, así que lo apagué. La carretera estaba vacía, iluminada por la luz amarilla de los faros, cuando de pronto, en el kilómetro 27, vi una figura al costado del camino. Era una mujer. Vestía un vestido claro y cargaba una bolsa de tela. Caminaba descalza, empapada y con la cabeza agachada. Bajé la velocidad pensando que quizá necesitaba ayuda. No se veía ningún auto cerca y el próximo pueblo estaba a varios kilómetros. Cuando me acerqué, le toqué el claxon suavemente, pero no hubo respuesta. Me estacioné unos metros más adelante, le bajé el vidrio y le grité: «Señora, ¿la puedo llevar a algún lado?». Ella levantó lentamente la cabeza. Tenía el rostro pálido, los ojos hundidos y una expresión de tristeza que me penetraba el alma. «¿Va hacia la ciudad?», me preguntó con voz baja. Asentí y subió sin dudarlo. Olía tierra mojada y sus manos temblaban. Le ofrecí una toalla que traía en la parte de atrás, pero me la rechazó. Y durante varios minutos el silencio reinó en la cabina. Solo se oía el motor y la lluvia cayendo de nuevo. «¿Viene de algún pueblo?», pregunté para romper el hielo. «Del rancho El Cerezo», respondió. «Pero ya no queda nadie allá». No supe qué decir. El Cerezo era un lugar abandonado desde hacía años, según me habían contado otros choferes. Seguimos avanzando y ella miraba fijamente al frente, sin parpadear. En un momento volteé para ver si se sentía mejor y me di cuenta de algo extraño. Su vestido seguía completamente seco, aunque afuera llovía con fuerza. Me recorrió un escalofrío, pero traté de mantener la calma. «¿Va con su familia?», pregunté. Ella sonrió apenas. «No,